сентябрин премьер жүн бушла за перенчер жывра республика рада петем россия жүрбе пегех вреню шинчин калаган шини закон сакун ежемчиш шак сакуна кили жүлден ашам жызем адязем адязадезин жүрөнежен кышта хурухларах тюлеше элек педим ачана адязатни жүрөнме мүнчүклү такак токно дорох шау такак инчин ширим процентра нытла булмала булман хали бара ашам же адязем не абат шигернежен тада визине похножен адязадинче шам жынан жах тюлейт Пәлдерден бұшлаза құштақ, құшпыр район зенде ғола зенде шақ әдізіне абат жидерін үшін тада өзіне бұқыны жын күлесі құштақ үссе бұрад. Құнда солда өзім тәрлерейін. Құшпыр район зенде ашамы жызем пиді зағал түлені. Сумақран күнне әдзе бір күн жүрені жын өдірденге түлені земде болмына. Палагин ди шагу к шабалан, хальхи вогатра, а чазин ити вишли абат четирмишук, шан бада, а чазин абат чазин пахалихи я бахрах полна, шкусу шул не житмен, а чазин не абат четирисы вот чибарим швырында дарай. Везине вариант милень, де вуля мала везин билей, а чахта чибарим швырында, чипахи, а ча малала да сывы булдар, ширы булдар дезесин, везине лайк четирмелли. Шакна шак теле билей, Нумай район зенче садига жүрөнү жин, адясатисине жүрөнү жин, түлебизим үссе бүдүш. Халлиге пелдерги беданаштар засын шак шур жолу шинче, пирин республикара бол выдамран энзен выдарике процент үстіре түлесі. Анжақта мен бұр район зенче ола зенче үсмейн. Хышпы Уладыр районенче, Варнар районенче. Шымырлы гулынче, шыны Шубашкарда да, Шубашкарда анжақ шак түлевзем үстіне, үтті район зенче вара түлеве пілдерге бігектар зайылына. Палағынде пурде білеше, ашамы жызымына беді лайық білеше, государство шыржыве енчен, хамын республика енчен, адзесатне жүрені жын, республика бюджетін жын, Шақ тақақ сене түлені жын саплаштарат бар. Пірем жәді жын 20%, екім жәді жын 0%, весім жәді жын 70%. Құштақ та бұл заңынде ашамы жын шымылық бұлдыр дезе. Шағын бада татада малы шақ шымылық сын бұлдыр дезе. Нумай-нумай район зенде, вұндығыр муниципал район қолара пірін тада нумай ажалы ашамы жын еде. Құштақ саплықтар ашы 6%-а яғын шүрі, көдем ашамы жы түлінің шүріне муниципалы бюджетран түлесші саплаштар ашы. Ашамы жы зіне бі шерпін қалашын, шәвдериян бұжырғаныр. Сырын тәрсілеме майы бұр, чынақта езір түлінің ұқша лайық токақланады, терес токақланады, ажызыне чынақта лайықырақ шегерме бұшылары же, ажызыне күштақта бұзын лайықырақ поқыма бұшылары же дезе, қывырын ашамы жүзін совет жүзіне дұзақ ұмалла, ашамы жүзін совет жүвара, ажызадынче мүлі жидереші, лайық жидереші, жиделіклі калорий, витаминлы абат параши дезе, терсізі поқыма тұма ұдашын. Ашамы жы перепулы жыр. Кашыне адесадынче ергелі тұтлы абат болдыр дезе. Кышалки жол, кемінде вындатымы жолда, ұрық адесадыншын түлесі үсінес дезе жұтлат бір. Нұжын дезесін беремі министерстві, хамрын правительства, шерпін тәрсізі төре. Шағын ба да тегот чынзай қаласын, шағдері бұжырған маламар.